Ozordi Dimans le 1er Zilyet, bonswar e byenveni pour nou bilten an Kreol. Nou konmans avek bann gran tit parey labitid. Sekreter Zeneral Commonwealth in kit pei ozordi bomaten e in dekrir son sezour Sesel konman en leksperyans inoubliyab. Senkyenm show nasyonal in ofisyelman fermen ozordi apremidi, apre ki ganyan bann tiket lotri in ganny anonse. Dan son 32yenm kongre, Parti Lepep in adopte serten sanzman e in dir ki travay in konmanse pour asire ki sa i ganny fer dan en dele letan ki rezonnab. Bann Meksiken in konmans vote ozordi dan eleksyon zeneral, swivan en kanpanny ranpli avek vyolans. Nouvel an detay. Senkyenm Lekspozisyon Nasyonal Expo in ofisyelman fermen ozordi depi 6 er apremidi. Sa i apre ki ganyan pour bann tiket lotri pour sa enn show nasyonal in anonse. Gran pri sa lotri i en lakaz trwa lasanm, ti osi annan en lotri ki lakonpannyen H Savy Insurance ti tire pli boner. Premye pri dan sa enn lotri ti en loto hybrid. Pour premye fwa, lakonpannyen lasirans H Savy Insurance ti'n vin partisip dan sa Expo pour zot kapab tir zot lotri. Premye pri ti en loto Honda Fit Hybrid. Ganyan sa pri ti Dania Mederick avek nimero tiket lotri 2545. Marlene Lebon, en reprezantan lakonpannyen H Savy Insurance, i dir ki sa loto i enn ki pa pou afekte lanvironnman. I dir ki pour lannen prosenn, i osi annan en lot loto hybrid, en Hyundai Ioniq, ki pou premye pri dan en lotri pour en national show. Depi le 1er Zilyet 2017, ki konmansman nou lannen finansyel, nou ti deside pour dir ki nou pou fer en lotri, kot nou pou donn en loto nef en kliyan ki annan lasirans comprehensive avek H Savy Insurance. E sa i aplik pour bann dimoun ki loto prive e osi taksi selman. E la ozordi nou'n fer sa tiraz kot nou'n donn sa ganyan e parey ou vwar pour dir nou'n anonse ki sa ganyan. Moman ki bokou dimoun ti pe espere, i lekel ki ti pou ganny sa lotri, ki premye pri ti en lakaz trwa lasanm, ki gouvernman ti pe sponsor dan sa lotri. Madanm Giovanna Rousseau ti annan loner pour anons sa ganyan. 4353. Si mon kapab lir byen sa lekritir, James Tousep, La Gogue. E avek en letan kot lapli ou a krwar ti pe vini, dimoun ti konmans ranmas zot bann stall pour en lot randevou lannen prosenn. Sekreter Zeneral Commonwealth, Patricia Scotland, i kit pei ozordi bomaten. In isi konman envite doner pour 42yenm laniverser lafet nasyonal Sesel. In asiste seremoni louvertir Expo kot NSC Hall e in osi asiste parad ki'n fer kot Stad Linite, e sa ti fer Vandredi. Madanm Patricia Scotland i dekrir son sezour isi Sesel konman en leksperyans inoubliyab. I dir ki in vreman apresye pour vwar bann zenn, zanfan e adilt pe met an pratik bann valer Commonwealth. It's been a huge pleasure to be here in Seychelles. This looks like home, it felt like home, and it was home for the time I was here. And to be able to see just how much Seychelles has done to develop, to implement so many of the Commonwealth values and the prosperity agenda, which is being pursued so energetically by the government, the display of the companies, the innovation and the creativity, not just of the adults, but the children too. There was a display which I will remember always of the young children creating their own toys, making the batteries and putting them together and demonstrating that this isn't just something that they're going to play with, this is something they're going to create with. And I've been so proud to see that the work that the Commonwealth Secretariat has been able to do with Seychelles has given so much benefit. For example, we were talking about the Blue Charter and the blue economy. Seychelles may be a small nation and a small country, but it has a big blue ocean. And if you look at the agreement that Seychelles has made with Mauritius to share the continental shelf and expand the opportunities, just fantastic. to see it on the ground in reality. Zour son larive Zedi, i ti zwenn avek Prezidan Danny Faure, manm Lasanble Nasyonal e osi Zidisyer. Bann size lanvironnman, lalwa, pei e prosperite pour bann sitwayen Sesel ti parmi bann topik konversasyon ki Madanm Scotland ti fer pandan sa bann rankont. Madanm Scotland i dir ki i felisit bann dirizan pei. And I very much applaud the leadership that Seychelles has shown on small states. Your minister, Mr Adam, has done a huge amount in the past, both when he was finance minister and when he was foreign minister. But now as health minister, we are looking at issues of health. But I've been so pleased because your designated minister is, of course, a wonderful woman. And I have seen that the president is very smart because he has chosen some fantastic women to be ministers and some very able men. And so this is an opportunity for us as a Commonwealth family to plot, to plan, and to help each other. Madanm Patricia Scotland i fer son depar bomaten avek en letan byen nyaze ek lapli, ki fer delegasyon ki ti pou akonpanny li ziska kot avyon ti bezwen dir orevwar kot lasal VIP. Par kont, Minis Dezinye Macsuzy Mondon ti akonpanny li ziska kot avyon. Madanm Scotland in pran avyon pour Moris, kot i pou zwenn avek dirizan sa pei pour menm misyon ki in fer Sesel. Parti Lepep pe konmans en seri travay pour fer sir ki sanzman dan parti i ganny enplimante dan en dele letan rezonnab. Sa i bann sanzman ki'n ganny adopte alafen 32yenm kongre sa parti yer. Prezidan Parti Lepep, Vis Prezidan Vincent Meriton, i dir ki sanzman e travay ki Parti Lepep i oule fer i tonm dan sis rezolisyon ki kongre in adopte. I azoute ki sa bann rezolisyon i osi vin apre ki parti in konsilte son bann manm avek siporter. Letan i ti adres bann manm komite egzekitif dan 26 distrik, manm parti, manm komite santral e reprezantan bann lorganizasyon fanm, lazenes e veteran, Prezidan parti Vincent Meriton ti dir ki Parti Lepep pe konmans ekrir en nouvo sapit dan son parkour e evolisyon politik. E sa atraver sis rezolisyon. Premye, Komite Santral Parti Lepep in ganny pouvwar ek kongre pour proklanm en vizyon pour inifye pep Seselwa odela tou frontyer partizan pour pei kapab sirmont bann gran defi nasyonal. Dezyenm, se sanz non e limaz parti. Me sa i a vin apre ki ava annan desizyon final. Nou pe retourn ankor, nou pe angaz nou dan en prosesis demokratik avek nou manm pour zot kapab kontribye dan sa nouvo non ki parti, apre i a met devan kongre, apre i a ganny konsidere, apre en desizyon final ava ganny pran. I pa zis sanzman dan non. I sanzman en vizyon ki mannyer nou kapab pozisyonn nou dan sa nouvo lanvironnman politik, revaloriz bann valer e bann prensip ki ti pour nou, ki ankor pour nou, reklanm sa bann valer e met li atraver en nouvo vizyon pour ki i a fer nou modern, i a fer nou vin, si ou le, an liny avek modernite, parey mon ti dir taler, ki promouvwar latransparans, promouvwar plis partisipasyon lo nivo parti e pli akseptab parmi nou popilasyon. Parey Prezidan parti in mansyonnen, trwazyenm rezolisyon i dir, reklanm bann valer fondamantal lo ki Parti Lepep i baze, rekonnet lakonplisman e sikse parti, revaloriz leritaz politik, pran bann mezir neseser pour koriz bann fot lepase e rebatir parti pour lavenir. Katriyenm rezolisyon i demande pour etabli en kod etik pour asire ki konportman bann manm e bann dirizan parti i an liny avek valer ki parti i reprezante. Pour asire ki tou nou bann manm ki demen i le pran en pozisyon direksyon dan nou parti, i pas atraver bann prosesis due diligence pour fer sir ki ler ou debout pour eleksyon, ou en dimoun ki prop, ou enteg e onnet, e pour kapab deservi rol parti dan nenport ki lenstans ki ou ete. Swa lo nivo labaz, swa lo nivo rezyon, swa lo nivo Lasanble Nasyonal oubyen lo nivo pei. En keksoz an plis ki nou'n mete, se ki dan kongre la, nou'n enkli dan nou bann rezolisyon posibilite pour bann kongresis kapab recall en lider ki son konportman pa an liny avek nou kod etik. Senkyenm rezolisyon i demande pour revwar striktir e fonksyon parti afen ki i vin pli inkliziv e transparan pour pli byen reponn legzizans politik aktyel e alavenir, enkli etabli en prosedir due diligence oubyen verifikasyon lo bann kandida pour komite brans e komite santral, ensi ki eleksyon Lasanble Nasyonal e prezidansyel. E dernyen, formil standing orders ki pou form par konstitisyon parti pour diriz prosedir kongre. Avan i ti deklar kongre fermen, Msye Meriton ti dir ki bann sanzman ki Parti Lepep pe anvizaze fer i neseser e enportan. Moman in arive pour nou sezir nou lavenir e fer larout ver en nouvo lorizon. Nou en parti ki'n toultan fer sanzman. Nou anbras li konman en letap enportan e neseser si nou anvi kontinyen fer sa ki bon, si nou anvi kontinyen fer sa ki byen pour nou pei. Parti Lepep pe osi fer sa bann sanzman, Msye Meriton i dir, akoz i senser dan son determinasyon pour kree en Sesel stab e kot i annan lape. En nouvo por lapes in ouver Ile du Port. Ile du Port Handling Services i en por ki'n konstri pour ede redwir konzesyon kot por komersyal Victoria. Pandan sa seremoni louvertir, Minis pour Finans, Komers, Lenvestisman ek Planifikasyon Ekonomik, Maurice Loustau-Lalanne, ansanm avek de lezot partener ki pou ede konstri en cold store lo sa por, ti osi depoz premye pyer pour son konstriksyon. Sete Prezidan Danny Faure ansanm avek Minis responsab pour Lapes Charles Bastienne, Minis responsab pour Por ek Lamarin Didier Doglé, Minis pour Finans Maurice Loustau-Lalanne e bann dimoun ki annan par dan sa por ki ti koup riban pour ofisyelman ouver sa por. Osi prezan dan sa seremoni louvertir ti Sekreter Zeneral Commonwealth, Madanm Patricia Scotland. Ile du Port Handling Services i en propriyete sekter gouvernman e osi prive. In konstri pour ede redwir konzesyon kot por komersyal Victoria e osi amelyor servis debarkasyon pour bann gro bato lapes. We are at a time when there is growing demand for more infrastructural development and services to support our economic development. This is pushing our capital expenditure to an all-time high, but tight fiscal space limits our capacity as government to meet these demands. We believe that the public-private partnership is the way forward, and this IPHS port project and the central cold storage facility we are witnessing today is and are the model of public-private partnership that the government is advocating. Kot sa por pou osi annan en cold store. Central Common Cold Store oubyen CCCS i sipoze fer provizyon pour stokaz pwason ziska anviron 12,600 tonn. The complementary flagship cold store infrastructure, with 51% majority shareholding in the hands of Seychellois, will open the further possibilities for value addition on Ile du Port and the Republic of Seychelles. All the shares purchased have been paid for in US dollars, and the returns on investments will be in the same foreign currency. In essence, the venture in CCCS is synonymous to a win-win foreign direct investment. Zisteman, pandan sa seremoni, Minis pour Finans Maurice Loustau-Lalanne ansanm avek de lezot partener, sa i Chairman UCPS Joe Albert e Chairman Jacca Holdings Jacques de Chateauvieux, ki pou ede konstri sa cold store, ti depoz premye pyer pour son konstriksyon. Tou ti fini avek en demonstrasyon flez ki servi dan sirkonstans kot en bato pe rod lasistans. En lanmes ti fer dan parwas Anse Boileau yer apremidi, sa i pou mark 150yenm laniverser kreasyon sa parwas e osi 55yenm laniverser Per Lafortune konman pret. Per Lafortune li menm in deza kire sa parwas Notre-Dame de Douleur, kot in fer 18 an laba konman pret. En bon lafoul dimoun, ki enkli ansyen Prezidan James Michel, ti asiste sa lanmes. pour sa selebrasyon 150 an depi kreasyon parwas Notre-Dame de Sainte-Douleur, legliz Anse Boileau ti'n debout byen fyer avek stati Lavyerz devan legliz ki ou a krwar ti pe get anba lo son kouronn fler dan laform nimero 150. Yer le 30 Zen ti en doub selebrasyon pour sa parwas akoz apard son 150 an, ti osi annan Per Lafortune ki ti kire sa parwas pandan plis ki 18 an, ki ti pe selebre 55 an depi ki pret. Ti fer sans alors ki legliz ti plen pour sa Sanmdi 4 er apremidi, parmi kongregasyon ansyen Prezidan James Michel, e pour demar selebrasyon son popiler Per Lafortune, Ou pe tras, o Senyer, en semen pour demen. Senk pret ti la pour selebre sa lanmes, parmi Per Roger de Comarmond, ki li osi ti'n pret sa parwas pandan 3 an. Me sete Per Lafortune ki ti ganny loner pour diriz sa selebrasyon, kot i ti konmans par demann kongregasyon pour plis lapriyer. Mon pe bwete avek ayoyo, konmdir Kreol, ayoyo zot de fer mal partou kote. Priy en pe pour mwan, demann Bondye. Mon ti ava annan ankor plen, plen proze pour mwan akonpli, me mon pa konnen si mon pou arive fer li. Mon preski perdi en kote lizye, e mon lot kote lizye i fay, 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 troub. Alor, mon swete, mon espere ki mon kapab sey fer keksoz ankor, mon pa konnen. Per Lafortune ti osi mazin bann pret ki'n pas dan sa parwas avan li, Per Martin ki ti vin premye pret le 30 Zen 1868, Per Valentin ki ti swiv apre e lezot, ziska Per Patrice ki kire la aktyelman. I dir ki tou in partaz menm vizyon pour fer avanse parol Bondye e ki sa i devret kontinyen. A sa pwen, i ti repet enn bann lapel ki i kontan fer sak fwa i dir lanmes. Lamas nou zanfan pa vin lanmes. E nou bezwen travay pour sey fer arive en sanzman, en sanzman dan nou bann fanmir, ki paran i pran son responsabilite e i anmenn son zanfan. Pa zis anvoy zanfan, me anmenn zanfan lanmes pour ki vreman demen nou pa vin en nasyon payen parey Lerop, kot i annan en mas nou bann legliz ki vid. Per Lafortune ti retras listwar legliz aktyel Anse Boileau, ki'n pas dan serten moman difisil, par egzanp, ler parti son twatir ti ganny afekte, kot lanmes ti bezwen al selebre dan lasal parwasyal. I dir legliz ti kapab ganny finansman lavaler plis ki 2 milyon roupi pour kapab renove gras a lentervansyon gouvernman ansyen Prezidan James Michel sa letan. Zis pour note ki avan ki Anse Boileau ti konsakre a Notre-Dame de Sainte-Douleur an 1868, lanmes sa distrik ti selebre senk a sis fwa dan lannen par de pret, Per Théophile e Per Mathias, sorti dan distrik Anse aux Pins. Lanmes sa letan ti fer dan en lasapel fer avek fey latannyen. Sa lasapel aparaman ti ganny detri par koudvan dan Lavalas an 1862. Apre sa, de lezot lasapel ti ganny konstri ziska apre legliz an 1868 e apre sa enn aktyel ki ti konstri an 1909. Tou mon bann zanfan in batize, in ne, in batize, fer premyer kominyon, lakonfirmasyon dan sa legliz. E zot vreman aktiv lo kote legliz. Mon garson i servant d'hôtel. E mon fiy, anefe, i li ki'n ranport sa konpetisyon logo pour sa 150 an. I ve dir en gran keksoz pour mwan. Sa legliz i pas dan en kantite konba, en kantite dikou. E Notre-Dame de Douleur i avek nou touzour. E en lafet, mon kapab dir, en lafet l'action de grâce. Sa selebrasyon 150 an parwas Anse Boileau, ki fer rapel bann soufrans ki Lasent Vyerz Mari ti pas atraver dan son parkour avek son garson Zezi Kri, i ekspekte kontinyen ziska le 15 Septanm, ler ki lafet Notre-Dame de Sainte-Douleur, ki lafet sa parwas li menm. SBC in prolonz sa survey ki i pe fer pour konn pwennvi lodyans lo diferan laspe son servis, tel ki nouvel, konteni, programasyon e lezot. Sa survey pe fer online e osi par telefonn. Dimoun ki oule partisip online i kapab vizit sit web SBC, www.sbc.sc, oubyen son paz kot zot ava ganny en link pour konplet sa survey. SBC pe osi demann piblik pour korpere avek son bann reprezantan si zot ganny swazir pour partisip dan sa survey par telefonn. Lapolis pe demann Sharifa Aglae, 15 an, ki reste Anse Royale, pour pran kontak avek son fanmir ouswa kordgard pli pre. Dan en kominike, lapolis pe osi demann okenn dimoun ki konnen kote Sharifa i ete pour silvouple enform kordgard pli pre. Lapolis i osi profit lokazyon pour enform manm piblik ki i en lofans pour tenir en zanfan anba laz dan zot prezans ouswa dan zot lakour, e sirtou san konsantman zot paran. E dan en lot ka, lapolis pe demann Godwin Meriton, 16 an, ki reste Port Glaud, pour osi pran kontak avek son fanmir ouswa kordgard pli pre. Lapolis pe osi demann okenn dimoun ki konnen kote Godwin i ete pour silvouple enform kordgard pli pre. Dapre lenformasyon, letan ki i ti kit lakour son paran Zedi le 28 Zen, sa ti ver 6 er bomaten, Godwin ti abiye dan en short ble a rey blan, en triko ble avek en kap kouler larzan dan son latet. Depi Vandredi, SBC in sorti analog e in bouz digital. Sa i en tranzisyon ki'n vin, ki fer ki Sesel i enkli Sesel 116 pei ki form parti Linyon Telekominikasyon Enternasyonal, ITU, ti agree pour fer sa tranzisyon pour aret servi vye sistenm analog pour al lo enn ki pli modern, e sa se sa sistenm nimerik kot tou keksoz i digital. Sa sistenm pe garanti pli bon kalite son avek zimaz. Sa reportaz i retras en pti pe sa tranzisyon ki SBC in fer dan son transmisyon sorti analog pour vin nimerik. Sete an Zen 2006, Zenèv, kot konferans rezyonal telekominikasyon ek radyo ki 116 pei sorti sirtou Lafrik ek Lerop, ki form parti Linyon Telekominikasyon Enternasyonal, ITU, ti agree pour fer sa tranzisyon pour aret servi vye sistenm analog pour al lo enn ki pli modern, e sa se sistenm nimerik kot tou keksoz i digital. Tou pei manm, enkli Sesel, ti agree ki ver Zen 2015 zot devret fini fer sa tranzisyon. Apre bokou lenvestisman ek defi ki SBC in pas atraver, finalman i lans sistenm nimerik pour radyo ek televizyon. Lefet ki SBC in depas dele letan ki ti'n gannyen, ITU ti pe met bokou presyon pour ki bann pei ki pankor bouze i fer sa o pli vit posib. Rezon ki ITU pe pouse, akoz ti annan presyon parmi bann mobile operators pour zot ganny plis spectrum. Anba spectrum, i vedir bann frekans pour zot met zot bann servis mobile ek lezot servis ki zot anmennen, 4G ek tousala. Me pour zot kapab ganny sa, nou bezwen liber sa bout spectrum kot analog broadcasting ti ete. E sa i donn zot sa lespas pour zot fer zot bann servis, e nou, nou mont pli o, nou mont dan UHF, nou servi. E DTT osi i save, par egzanp, pour analog, ki ou ti annan lontan, ou ti annan en servis, par egzanp, ou ti annan TV5, i ti lo en frekans, SBC lo en frekans. Avek DTT, ou annan en frekans, ou kapab annan up to 40 channel, SD channels lo la. Savedir ou save lespas spectrum, i fer li pli efficient dan servis spectrum. Depi 2013, SBC in vin aktiv konsernan sa proze. Plizyer letid in ganny fer pour ki tou lakour i kapab ganny meyer kalite zimaz. An 2013, en tim Commonwealth Broadcasting Association ti isi, kot zot ti fer en letid e zot ti soumet serten rekomandasyon avek SBC. Departman Lenformasyon, Kominikasyon ek Teknolozi, DICT, ti ed SBC devlop en plan frekans ki ganny servi pour determin frekans lo sak sit transmisyon pour permet SBC transmet diferan progranm ziska kot sak lakour. Menm si letan pa dan faver SBC, sa lekip i konfidan ki zot kapab met tou keksoz an mars e pare pour sa tranzisyon nimerik. Sinyal ki sorti kot nou, i mont kot nou bann emiter prensipal. Lo Mahé, i ti pe al Anse Soleil, apre an Saint Louis. Sa de in rezoud, nou travay ansanm avek Cable and Wireless pour rezoud sa problenm, be i paret zot in rezoud sa problenm, sa Mahé i ase stab sinyal pour le moman. Praslin ti annan en problenm ziska late last week, kot nou annan en transmitter, i kapab lock ek sa sinyal ki pe anvoye pour le moman. Me selman i annan enn de kas kase. I annan apepre kat, dan en peryod 8 erdtan omwen, apepre omwen, pe kas kase. Me selman nou pe work, sa semenn menm la nou pe vini, nou pe al fer en backup plan. Nou pe travay lo en lot link avek Cable and Wireless pour anmenn en sinyal Praslin, pour en mannyer ki sinyal, sa transmitter Baie Sainte Anne i annan de sours li. Si enn i go down, sa lot i pran. Dan sa 31 000 lakour ki anrezistre pour ganny bil elektrisite PUC, selman 17 000 lakour ki'n kolekte zot set-top box lo Praslin, Mahé ek La Digue. Sa travay ti komanse an Desanm lannen pase ziska Zanvye, e apre 3 mwan, SBC ti rod nouvo stok. Ganny en kantite feedback, feedback pozitiv, feedback en pe neutral, apre feedback negativ osi. Par egzanp, lo kote pozitiv, i annan en kantite dimoun in konekte pour zot, zot pe ganny byen, zot apresye sa enhancement ki annan dan kalite zimaz ki zot pe resevwar. Apre en pti pe letan nou ti pe fer test, ti annan en pe enteripsyon detanzantan, ki la tousala in preski arete. Apre lo kote negativ, i annan dimoun ki pe dir ou zot pa ankor kapab ganny pour zot, i annan dimoun ki pe ganny, pa neseserman negativ, selman ki pe ganny difikilte pour konekte pour zot, sa i sirtou bann dimoun en pe pli an laz ki petet zot pa tro azour avek sa bann keksoz, menm si i ase senp pour konekte, zot bezwen led. I annan anviron 2 an depi ki bann dimoun ki pou travay avek sistenm nimerik in konmans swiv formasyon. Ziska prezan, anviron 40 dimoun in ganny formen e formasyon pou kontinyen, menm apre ki SBC i bouz lo televizyon nimerik. Okour sa 2 an, anviron en douzenn dimoun sorti kot diferan lorganizasyon aletranze in vin isi pour donn formasyon bann travayer. Parmi, i annan en group enzenyer sorti kot lakonpannyen kominikasyon Linyon Afriken. Pour le moman, kot nou pe konsantre, se ki mannyer ou bann progranm i antre dan sistenm. Savedir, ler ou annan progranm ki apre ou bezwen transmet, ou bezwen, si nou pou mazin li fizikman, pran tou bann progranm, dizon, pour tanto, met an ta, epi la, ofiramezir, ou pou dir, a, la sa enn ki nou pe al transmet la deswit, la sa lot ki swiv, la sa enn ki vini apre. I kapab annan en rezon petet ki ou fer en serten pti sanzman dan milye, e keksoz irzan arive ki ou bezwen fer en sanzman. I vedir ki nou annan tou bann masin ki kapab fer tousala. E la nou bann teknisyen, nou bann enzenyer pe aprann ki mannyer pour fer bann progranm antre dan sa sistenm, ki tousala byensir i kontrole par konpiter. Bann progranm i alinyen dan ki lord nou pou transmet zot, epi la zot ganny zwe, zot ganny transmet. Epi si annan okenn sanzman ki ou bezwen fer, la ou fer. Avek bokou transformasyon ki pe arive dan SBC, in annan en sanzman ansyen logo ki deza egziste lo bann set-top box. Departman grafis in travay lo en nouvo logo e osi abiyaz ki pou anbeli lekran televizyon avek diferan progranm, par egzanp nouvel. Komansman, ler ti konmanse, ti annan diferan propozisyon. Ti annan enn ki ti deza la, ansyen. Nou ti ganny demande pour retravay lo la, servi menm stil, selman zis met li dan en nouvo laspe. Prezan, menm ler nou'n met lide ansanm, mon konpran, travay ansanm. Nou'n sey met lide ansanm, menm ler nou'n vin ek sa stil. Annou met keksoz ki pou reprezant Sesel konmsi, pour fer logo SBC. Menm ler nou'n come up ek sa lide kokodmer. Sa en virtual set ki pe fer pour nouvo dekor DTT e pour nouvel. Kot son presenter pou asize, devan bann angle camera, bann slide. E la pour presenter, kot i pou ete, kot nou pou montre bann reportaz pou pase. En lot camera angle ankor. Pandan sa peryod preparasyon pour sa transformasyon, SBC in fer fas avek bokou defi. Sa i enkli problenm finansyel, legal ek teknik. Menm si SBC ti a swete ganny plis letan pour enplimant sa proze, a en moman ou en lot, lakonpannyen ti pou bezwen fer sa tranzisyon akoz i annan serten lenplikasyon ki vin avek. Alafen di zour, nou pa kapab pran sa pour anpes li konmsi pour dir, be nou pa kapab, nou pa kapab. Nou bezwen en atitid can do, E nou bezwen en fason pour nou kapab delivre. Nou pe pey license depi lannen pase pour nou annan sa head end. Head end, se sa sistenm ki tou keksoz i vin ladan, ki fer li vin digital, ou bann progranm, etcetera, apre anmenn lo transmitter. Depi en an. Nou pe pey license pour scheduling program depi preski en an. Be nou pou kontinyen peye, oubyen nou bezwen konmans fer li deliver e donn sa retour ki bezwen? Se sa ki nou pe fer. E anmezir nou ale, nou ava fer ki nou kalite progranm i kontinyelman devlope, improve, e bann defi teknik, nou ava adres li o pli vit ki nou kapab fer li, e fer ki nou donn sa servis ki nou lodyans i bezwen. Avek teknolozi ki pe kontinyelman sanze, DTT dan prosen 10 an pou perdi popilarite. E se over the top internet television, OTT, ki pou vin popiler. Sa i deza leka kot serten lakonpannyen telekominikasyon, tel ki Intellivision e Cable and Wireless, pe deza ofer servis televizyon atraver internet. La ki reste SBC pour fer la? La nou donn DTT, prezan nou ava, konman nou fini e nou etabli li, nou ava fer ki nou pourswiv sa servis OTT. I pou koute, e nou espere ki nou bann stakeholder, savedir dan sa konteks Minister Finans, a konpran akoz nou bezwen anmenn OTT servis pour nou reste relevan konman en broadcaster nasyonal. E sa pa zis Sesel sa, partou dan lemonn. Depi son BBC ek lezot, si zot pa ti sanze pour swiv trend, zot ti pou vin irelevan. Pour le moman, SBC pe ofer son telespektater wit channel televizyon e kat frekans radyo. Depi Vandredi pase, SBC in met a dispozisyon piblik en form kot zot kapab ranpli serten detay lo si zot get SBC ou non e ki progranm ki zot apresye. Responsabilite SBC se pour diverti, edike e enformen. Sef Egzekitif SBC, Insibirat Dupre, i dir ki swe SBC se pour atir plis bann zenn ki pe servi lezot fasilite pour ganny akse avek lenformasyon, tel ki rezo sosyal, pour swiv SBC. Ofiramezir, SBC pou evolye e modernize. Nou get aprezan previzyon letan pour tanto avek demen. Tanto pou en pe nyaze avek lapli ki pou grenase e divan pou vant dan direksyon sides, vites 25 a 40 kilomet par er, maksimonm 60 kilomet par er. E lo kote lanmer, tanto i pou vreman move, tandis ki demen, lesyel pou nyaze avek grenas lapli, me pou osi annan lenterval soley. Divan demen pou vant dan direksyon sides, vites 25 a 40 kilomet par er, maksimonm 60 kilomet par er. E lanmer pou move demen pou annan en mare ba, sa i pou dan 1 er 19, oter 0.4 met. E mare o pour demen 7 er bomaten, oter 1.2 met. Demen ver midi 41, pou annan en lot mare ba, li en oter 0.6 met. Mersi pour swiv sa enn bilten.